Kampret. Yo, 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 what's up, what's up? Ketemu lagi bareng saya, yang nggak capek-capeknya bikin game. Di sini langsung aja kita lanjutin Limbo. Limbo part 4. Oke. Kemarin kita udah sampai sini. Patang tu di siko awak dijebak dengan tombol yang awak pijak atau tombol yang kita injak. Kalau diinjak, yang di atasnya bakal jatuh. Begitu juga yang seterusnya kayak gini. Nah, kan. Jadi, kita langsung saja mulai. Check it out. Game Limbo makin kesini makin sulit ya. Sumpah, bikin kita benar-benar mikir. Nah, nih. Ada orang. Woi. Mati lu. Aduh. Bainyo kuduak ah. Sembarang ni. Jangan injak. Loncat lagi. Yuk, balik lagi. Di siko awak surang, inyo batigo. Kan galia namo. Injak, loncat. Masih tak. Udah. Oke, Limbo ini manusia yang tak pernah capek. Dari season pertama sampai kedua, loncat mulu, loncat mulu. Weh. Yang satu lagi, Natalinya. Ini kali ya. Siapa yang kepikiran lagi? Iya, iya. Ayo kita, Rui. Ah. Mungkin yang di atas, yang satu lagi talinya yang ini. Up. Ah, ya kan? Ada yang bergerak. Itu lihat di sudut kanan layar kaca atau layar HP teman-teman semua. Yo, yo. What's up, what's up? Iya. Alhamdulillah. Oke, langsung saja kita ke tali yang selanjutnya. Loncek juo. Wah, ha. Mantap. Lah, lari capek. Iya. Mendaki gunung, melewati lembah. Surang se painyo. Dak jo kawan-kawan doh. Limbo ko tabiaso surang ko. Eh. Dek a ko. Weh, ndak bisa dibaliakan doh. Hah? Ndak bisa dimunduran doh. Iko ado kapalonyo ko, ulek. Oh iyo. Iko ko makanan yang dateh ko ndak? Baa caronyo yo? Ah, iyo, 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 iyo. Ah. Kanai cahayo baliak yo. Ah, maniko kiro ah. Ah, kan? Pikir. Kecek cak lontong, pikir. Bajalan dulu, liak. Tak ado yang bisa dibawa Honda, siko do oto, off-road. Off-road. Kuak. Mancik. Wih. Bayang-bayang nan dindingku. Caro ko. Mandana rasa sayang. Kita cari dulu solusinya. Oke, balik lagi. Terus balik. Terus ini kayak tombol. Oh iya. Nah. Nggak ada apa-apa. Oh. Ah, si sia namo tu, si Momo, Momo, Momo. Ah, Momo cako baok ka siko ah. Ah, kan jaleh. Yang tadi tu ah. Wah, paja ketek tu ah. Ha. Baa caro supayo Oh. Kuah. Capek, capek, capek. Iya. Mati ah. Wes, tu, tu, hus, hus. Hus. Ah, tu ah, pas. Putarlah barang tu. Ah, kan. Kecek tapi. Bayo nak. Weh, ujan sahari duduaknyo. Ujan lokal. Berjalan, berjalan, menikmati selalu dalam hatiku. Ku melangkah sejauh apapun. Iya, iya, mungkin game Limbo ni terinspirasi oleh lagu Peter Pan. Oh, yang sekarang udah jadi nok. Aduh. Bisuak nan ajan baranang, caliak lah. Jauah lah lai. Eh, lagi. Kita di sini dituntut berpikir positif. Berpikir secara logik atau berpikir luas. Nah, kan? Kadang urang tu nak tapikia, tapi dak awak tapikia. Itulah. Kadang tapikia dek urang, dek awak indak. Kadang dek awak indak, dek urang tapikia. Itulah manusia. Saling membutuhkan, tidak bisa hidup secara sendiri. Cik. Manusia itu makhluk sosial. Ceramah lo Bang Ali. Kan, jalan taruih, taruih. Jalan taruih. Yup. Mantap. Mantap. Ko mangas ko. Iya. Dorong, dorong, dorong. Dia dorong ke? Oh iyo. Eh? Hop, cepat, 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 cepat. Eh, oi, oi. Tu kan, ndak pandai baranang tu. Iko ko pasti ado guno nak. Cubo baok se lah siko lu. Baok se taruih nak. Tu, dorong taruih, dorong taruih, taruih. Dan. Oh, loncat. Ah, kalau naik, tu cancang. Carilah, mungkin ado guno. Ado duri dati, mati se lah. Oh. Oh, oh. Alah, cakap. Ayo, berpikir, berpikir, berpikir. Oh. Bisa dorong lah. Kayu tu ah, bapikia ambiaknyo. Ah. Oke, dorong. Sigap lah limbo. Limbo tasasek di limbo. Up. Ah, mantap, mantap, mantap. Naik ko, alah, dulu dah. Up. Oh, ah. Kampret. Hei, capeklah. Ah, lah tu mah. Tadi ado duri. Ah, tutup lah. Duri-duri sambilu. Naik ka ateh. Dek. Ah, sampai siko se lah dulu nak. Mungkin jalan yang awak tadi tu batua. Mungkin juo salah. Tapi, untuk supayo kawan-kawan tetap nonton juo, ambo gantuanglah video ko sampai siko. Sangajo ambo gantuang supayo kawan-kawan penasaran dan terus menonton video saya. Dan jangan lupa subscribe, like, share, komen, share tu ka kawan-kawan yo. Kawan Minang khususnyo, kito bahaso Minang kayaknyo. Asli urang awak. Ah, oke, salam gamers.